gan bod hi'n nos yn cael yn gea, ges I lond twllio ofn ym mhlas Llanelli. Ah! Oh my god! Whoa, stop that. Joga, fi'n nefyd. Wel, chi'n mo beth, sôn am ymlacio fyna. Lla, weithoch chi rhywun o ddim yn ymlacio yn ddiweddar, oedd Alun Williams, achos mae fe wedi bod I di Llanelli. Mae'n debyg bod yna lot fawr o ysbrydion fyna. A fe all draw I weld os na theiddo ben a ffindo unrhyw ysbrydion. Mae hon yn sicr werth gweld. Yn ystod y dydd, mae'r tŷ hanesyddol yma yn boblogaidd iawn gyda ymwelwyr. Ond mae rhaid I chi fod yn ddewr I ddod yma yn ystod y nos. Wel, Alun, sio ti'n twmlo? Dwi'n mynd hoffi ysbrydion. Na. Dwi byth di gweld ysbryd, ond dwi ofn gweld ysbryd. A ofn go iawn gweld ysbryd. Bydd I di no, reit. Para becso. Para car ofn, reit. OK, OK. Ti'n apes o'na? Na. Dim rhywun, na. Dere gyda fi. Sgan I'm lot o ddewis yn gweithio. Yn ôl y sôn, fe lofryddwyd Morwyn o'r enw Myra Turner yn ei stafell yn ho y tŷ, ac I fanna aeth Geraint a fi. Nare, oeddi'r... O, mae di mynd yn oer yma. Oeddi, dala hwnna. Watcha di'r tymeren me lan yr awr. Oh my gosh, ie. Na'r dele fod, mae bach o coch yn hwnna, ond diwedd yn fi coch. Nare, beth sy'n apno, oedd Myra Turner yn byw yn y tŷ, a mwn yn gweud gamrodd I lodium. Cefyddi be, imodium? Imodium. Lodium. Oedd e, I fod yn painkiller, oedd e'n poison. A maen nhw'n gweud bod wedi cymryd overdose o fe, a wedi cwmpo lawr y star yn y tŷ, neu wedi cael ei pwsio. Os ydych chi gyda ni mewn nawr, gallwch chi roi sain I ni? O, na, dwi'n mistio. Byddai'n dywel, chan. Gallwch chi roi sain I ni tapio? O, na, na, dim tapio. Yeah. Dim fel tap. Gynna na. Ti'n saff gyda fi. Os rydau ma, sryddau, reit? O, oh, smell licio. Gallwch chi roi sain yn eisoes ysbryd gyda'i nawr? Dim tap. Gallwch chi roi tapio, neu twtsia fi, neu Alun? Na, dim ond Geraint. Er bod y camera arbennig sy'n gweld yn y tywyllwch gennym ni, doeddwn ni'm yn gallu gweld dim byd o gwbl. Dered y law y fi, a dod y law fyna, a gweithio fi os ydy gallu twmr o rhywbeth fyna. Mae yn un rhywle, mae'n aros fe, mae'n dysgol yno ti nawr a fi. Ydy'n fach, ydy'n fyr? Na, fi'n eisiau cael yr energies, twel. O, reit. Wop, mae'n mynd off, reit. Dyr y lan, ty bach. Fi'n eisiau ffyn y mas, le dyled y lawd i fod. Fi'n cedi bwyd I fanna. So, dwi'n dweud... Reit, sgo! Oedd, mi oedd bob sŵn yn fy nychry ni. Oh, my God! Whoa, whoa, slow down, dad. Mae yma. Ti'n mwyn eistedd y gwely, dda? Na, oh my gosh, na. Na, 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 na. Dyn ma, neithio ddim niwer I ti. Dyn ma'n gweud fanna. Eistedd awr na'r Alun, chan. Hyd yn oed efo'r offer gorau I ganfod ysbrydion, welson ni ddim byd o gwbl, ond yn bendant, cant y cant, nes I deimlo rhywbeth. Hwna'n dwym. Mae yma, right? Dim joc I ti, mae'n mynd yma gyda ni. Mae'r goleadau mynd yn wyllt ar hwn, ysgol. Os dwi'n cadw golau fen, mae'n meddwl bod ni'n siarad â ti. Wff! Ie, no, right, pan y becso. Na, na, oedd y gwelyn symud. O, dim yn offi hwnna. Dim yn offi hwnna. Wel, dim ond un par arall o drôn sbar oedd gennau, a felly digon oedd digon. O'n eisiau mynd adre. Wel, sy'n ni'n hoffi ddeud diolch yn fawr iawn I ti, ond dwi'n teimlo bod fi eisiau diolch I ti, ond... Pan y becso, bydd wedi'n orau, ddim gartre. Mae wedi bod yn brofiad. A gyda hynny, off a Geraint. O, pa ran galw fi mewn, mae ben I ni. Wow, Geraint! Reit, newydd adael y tŷ, oedd hwnna brofiad a hanner. O'n i'n siŵr os o'n i'n credu mewn sbrydion cyn, yn bendant mi ydw I rhywun, achos mae yna rei pethau allwch chi jyst ddim egluro. Ond dwi jyst yn falch nes i'n gwneud ffwl o'n hun a nes i'n sgrechu am fath o merch. Eithon ni ddanfod y boi iawn yna, dwi'n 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 dwi'